Yadiastun sampun capek puniki tim pada lain sampun macecingak ring wewidangan jagat gunung sakéwanten. Sané tunas titiang ngriki mangda sida ngamangguhin kabecikan sareng sami. Om Swastiastu. Wah, kurang semangat. Ulang pisan. Om Swastiastu. Ya, tepuk tangan dulu. Sané mangkin. Duaning wénten puniki pacetokan minakadi lomba désa kabaos évaluasi di bidang kerajinan lan sané tios-tiosan. Cak! Niki kenalan titiang. Cak Bono sampun mendunia. Sampun kelotah ke luar negeri niki Cak Bono. Cuk, cuk. Sek. Ih, mara bangsek, semangat, sekegor. Sek, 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 sek. Ayo, tim panuréksa sané dahat suksmaning titiang. Lugrayang titiang puniki nyandra minakadi sapangrauh. Menawi ta wénten kirang langkung, ritatkala panyanggra, titiang saking Bondres nunas rena sinampura. Gumantennyané mangda sida antar pacedokné puniki. Lancar. Hai. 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 Woi. Nah, di YouTube jani. Di Bali Channel. Pilih semeton lagi, ya, nonton Bali Channel, subscribe. Halo. Sing mara busan ngomong dengan Pak Perbekel. Iya. Bona sudah memiliki website. Nah, website www nih. Challenge. Iya. www.com Banjar Sugih. Yang penting dagang canang, dagang sate, dagang es. Sing ada. Dagang canang, dagang sate, dagang es. Sing ada ring gumi dagang canang, dagang sate. Ada. Ada. Hidup tenang, santai, yang penting sukses. Ada nih, oh. Tujuan lomba nih, nah. Tujuan lomba aja nih. Wah. Mengapa sebab ada lomba? Mengapa sebab? Tanya Budi. Mapan, Mak. Tuni bakuran jam. Jam 5 baku salon. Apa jam 5? Jam 7 kulit tuni teka. Boleh jam. Paling sing rauh jam 8, mana rauh kene pejabat eh. Sing jam 7, beli jam 7, jam 5 ke salon. Ya, kurang tinggi jam 5. Jam 5 ke salon, jam 5. Ke kurang jam 1. Weh. Jam 1 itu semangat. Begitu nang. Begitu. Jam 6 besok pergi sanggul bukan jam. Jam 6 tuh. Oh, di depan angkul-angkul jam yang kadang buru yeh nang le. Ih. Jam nyerot, bayo ulung mau gedang ulung. Sanggul, sanggul mau gedang. Aduh, bener mau nangket sanggulnya. Awin perlu rasio ane madan wiweka. Patut pasang. Nah, wiweka kalau akal sehat. Tujuan lomba ini mendidik kaderisasi raga jak makejang, banyak wawasan ragané jadi masyarakat yang bertalenta. Artinya dievaluasi. Bener. Zaman now ini raga yang sing bertalenta, yang sing lah ilmu liu, artinya sekep ketinggalan ragané. Artinya harus makuah sampi sih. Apa tuh? All round. Nah, tuh. Di zaman jani harus all round. Awin. Tadi ngelah skill besik. Bener. Mawinan dasarnya lima. Apa tuh? Dasarnya besik, pengetahuan. Pengetahuan. Dua. Dua. Cinta. Cinta. Ketiga. Tiga. Pengabdian. Pengabdian. Keempat. Keempat. Kesabaran. Kesabaran. Kelima. Lima. Keadilan. Keadilan. Asal suba nalar lima elemen ini, ya Tuhan merestui. Yang pun menjalani kelima elemen ini, Tuhan merestui. Cara jadi besemetonnya biar beliau. Contoh. Kesatu. Dekorasi bidang mapayas wakilané ulian rekreasi, ulian skill, ulian ketrampilané, mawinan maulak. Apa simbol maulak tadi, Bli? Nah, apa simbol maulak? Mawinan ada klepang aja busung maulak tadi. Jadi banyak lagu rukun mau pangulak raga jak makejang. Ada simbol itu. Ada. Ada awang-awang. Tujuan lomba ini baik muda ning jagat dan Jawa di desa ada banyak maulak. Tujuannya menciptakan kesejahteraan masyarakat. Oh, artinya ada yang menjembatani. Benar. Dari bawah sehingga di atas. Karena menciptakan kemakmuran desa. Yang buat di desa makmur, ya pemerintahnya ada. Yang di kono suksesnya ada. Gianyar. Gianyar. Pemerintah Kabupaten Gianyar, Desa Bona adalah desa yang teladan. Jangan benang ini sebelum juara, yang pentingnya Bang Li. Ah, dah liu ngalih juara. Atau liu ngalih juara. Men. Dong ngalih juara dua, juara telu. Wah, mesti ngalih juara. Sampai juara itu penting raga juari. Di juari ini penting. Juari. Nah, banyak raga juari, kita cara raga jani jak makejang. Tanano wang swasta lulus. Tidak ada yang sempurna di bumi ini, Bli. Iya, yang beli dari juara, yang beli dari juara satu kok, Bang. Oke dah. Oh. Man? Man, menak beli diberikan juara satu. Oh. Artinya kéné, yén nyak ngidang raga man juara satu, bersemangat raga jak makejang. Aku yang man juara satu, ben bener repot. Iya, repot bener, ben. Repotnya, kan? Wakil, ben. Wakil, kan? Wakil, ben ke tingkat nasional. Sing ngéngkén. Ke Jakarta, ya, wakil. Karena potensi raga penting, ya. Oh. Makejang ada, itulah raga pentingnya kebersamaan. Nah, yang penting ditanamkan prinsip ngayah. Bahasa Swiss bangsa to. Yang penting nah di YouTube di Bali Channel. Ah, www.com Desa Bona. Ya. Yang penting aku berbagi ya, dan. Nyak aku subscribe kan aku menyumbang, dan. Nyumbang. Memberikan kontribusi. Nah. Daripada awit genang lindang segala macam. Yo. Raga hidup, raganya berguna, né rauh, né lakar nyapo, patuh liang. Patuh demen. Oh. Ngalih demen ini apa penting? Ngalih seimbang antara né rauh kanti penyanggra. Oh. Mawinan sanggra waktu dia milih, di Bona ada kecak. Ah, ada kecak. Ah, ada sangar-sangar jadi di Bona. Onya maju ulian kemasan sama muda ning jagat. Raga jak makejang, onya masih bersemangat. Teked ke paon, teked nik-nik, nik. Nah. Bekas lemah, benar. Mau bayar. Iya, berarti ya, semua raga. Yang muda makejang, bang makejang, man. Bang makejang, man. Kita kali aja, kali. Yeay. Hei, namo. Hei, gitu. Yén kita Betawang can daya ini. Yén mundur lengah bungut kau muni di tiang ngapa kesini. Seksi, seksi apa nih? Seksi kebersihan. Men seksi kebersihan. Oh, mundur tukang dulu. Waduh, ini tugasnya. Apa tugasnya? Hah? Seksi lihat. Oh. Seksi bersih-bersih. Maksudnya seksi bersih? Nih, waduh. Yé. Sing asal tuh nih, sing kuang aja sih. Oke, Mas, ke kong. Oh, iya. Oh, kadang di dia nih, sok. Sing, Pak. Weh. Bertepuk dengan sepengkong sing mana? Ah. Yu, nu di belakang dah. Oh, iya di belakang. Ah, si operasi deh, jadi itu kan. Dum, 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 dum. Kayak anu nih. Supa bebas sampah plastik tuh. Hah? Ah, baru sih. Oh. Ini mula kreatif pengayaan ini. Nu ngisi tuh. Hah? Nu ngisi. Angkat tangan dua, Pak. Nah. Kancing sih. Aduh, 200. Men, Wayan Bayah. Hah? Men dija bawa saya nih. Wah, jangan itu. Oh, karena ada tim penilai, pengayah, makejang sudah ada tok fungsinya masing-masing. Oh, betul, betul, betul. Oh, pang sing, pang sing makejang kat sabung pen itu, kat sabung pen tukang gambar kat sabung. Pen PKK sabung, pen PKK sabung. Pas liu mak gaé, bang lain-lain panitia, lak rokok nak dua bungkus. Ah, pesen gitu. Oh, rahasia. Oh, gua aja tawang Wayan anteng ya, ada dok gitu-gitu, pen nih sabung, pen tuh sabung. Makejang kat sabung. Yang penting bang pragat dai. Oh. Mari kita bekerja untuk kono. Oh iya. Apa nih mari kita? Apa namanya? Ngayah untuk Desa Bono. Oh, jadi mumpung ada nih, ah, mumpung. Oh, jadi ada. Artinya tawang Wayan nih, lomba desa mengevaluasi desa. Ah, untuk apa? Kemajuan ke depan. Apa program-program dari pemerintah yang sudah diberikan, yang sudah diturunkan ke desa, apakah sudah terlaksana? Ah, ya, itu yang paling penting. Jadi mau sing bocor, wong lanang gede-gede sing ada apa? Kalau kontribusi dari lomba desa ini luar biasa. Wih. Wih. Tumben jani tawang kita gang beli ning ajan. Hah? Induka semalu dan cicing makalung. Oh, beli ning ajan. Wih, jadi cek kedas. Ya, cek semuanya bangun PKK cek cukup kedas. Hah? Ya, nyak selesai kita pang sing marada lomba desa kan. Asing kok kalian jani mau ngelah program. Mau ngelah program? Mau ngelah program. Iya, 2 minggu akan diadakan selesai. Aduh, mau menang. Dan akan diberikan uang kopi. Pak Kepala Desa gitu, kalau sing gitu, ya anu mau untuk Pak Kepala Desa. Oh, pasti yang di rumah desa kan. Oh, jangan pakai cilik-cilik itu keras. Oh, tidak ada, ada itu, Pak. Ada dia, tak nyimpen gitu. Ya, bukan, bukan. Pasangan tamu, tamu, Paul, Paul, ya, iya, tuh. Aduh. Oh, ya, iya, tuh. Iya, aduh. Ini orang, oh, ya, iya, tuh, penontonnya, oh, ya, ini. Aneh, tuh. Oh, ya, iya, tuh. Oh, enggak nyatu. Ah, oh, ya, penonton apa? Apa yang meser, meser? Ah, ada, ada. Zaman jadi, oh, zaman meser. Oh. Oh, iya, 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 penting. Oh, iya. Iya. Nah, betul ya. Oh, tadi lu bunyi jange. Oh, lancar. Lancar. Ah, di masjid bunyi jange. Oh, ya, sing bisu-bisu. Aduh. Iya, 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 dia malah di MC, bisa petang saya berangkat acara. Hah? Ah, apa ben, apa ben nelpon? Ah, jelas bisa. Ayo, jelas bisa. Oh, kalau bunyi, ah, ngatak, ngatak. Ah, kalau di benang lu, ah, raja. Ah, di benang, ah, sing lu, ah, cek. Aduh. Yang penting, yang penting penontonnya, ah, pada di penonton. Tim panureksa. Ah, tim panureksa. Oh. Apa dong? Apa dong? Yang penting rapi, yang penting rapi tetap lengkap. Nah, jadi segini. Oh, man, gini. Oh, apa ada? Ah, iya. Yang penting rapi yang makejang. Harus bersemangat. Bersemangat. Nah, mari kita apresiasi. Nah, apresiasi. Apresiasi. Lomba terpadu ini dari sebagai macam lini. 19 ini kapol. Ah, mawinan oleh pengalaman remaja istri-istri. terutama PKK, PKK, tidak boleh naruh HP di dada. Ah, ini gitu. Akan menyebabkan pada kanker pada payudara. Buset, jadi. Jadi, karena ada elektromagnet. Oh. Nah. Oh, ada penyebab. Tidak boleh naruh HP di dada. Oh. Karena tidak ada sinyal. Jadi, kenapa tidak ada sinyal? Tidak ada sinyal. Karena diapit dua gunung. Wah. Ada nak apa? Dua gunung itu apa? Kalau sing ada sinyal. Empat itu ada nih. Bagi laki-laki tidak boleh naruh HP di kantong. Oh. Juga sinyalnya blank. Ah, ini gitu. Karena ada antena. Ini, ini, ini. Ah, mapan, man waktu, Dek. Itu man waktu, Dek. Ah, jadi yang penting kita melakukan pada ring penonton. Ring uleman makasami. Artinya banyak wénten kirang langkungné. Pangampura. Artinya penyajiannya bedik kalau lengkap. Lengkap. Oh, itu yang utama yang, yang penting raga tetap berkarya, berkarya, berkarya. Seperti semboyannya Pak Presiden kita, Pak Jokowi. Pak Jokowi. Kerja, kerja. Oh, kerja. Walaupun yang ketawa ada-ada, kerja, kerja, kerja. Nah, tetap raga bekerja karena Allah mendengar setiap umatnya.